Ассаламу Ӏалайкум. ХӀара къамел вай пачхьалкхан декъашхошка, ГКД олуш йолу пачхьалкхан меже, коьрта меже ю кхин, цаьрга деш ду хӀара къамел, кхайкхам ала мегар долуш ду хӀара. Шуна массарна гина а ду, хезна а ду, оцу Золкиний Карпенко бохучо, оцу шинна накъосто нохчийн къам охьатаӀо гӀертаре, цо цу тӀехь дийцина долу хӀуманаш шуна массарна гуш ду. ТӀаккха пачхьалкхан некъ дӀакхехьарх тоьуш дац, тӀаьхьахӀоьттина къам дацахь. ТӀаккха оцу къоман тахана дагах кхетта оцу шинна накъосто дина долу къамел. ТӀаккха аша цхьана агӀор я терго еш яц, я тидаме лоцуш дац, я дистхилла, я цхьана агӀор цхьа къамел дина хӀума нохчийн къоман дог хьоста агӀо суна гина яц аша еш. ТӀаккха сан шуьга кхайкхам бу, къоман еана йолу новкъарло Ӏотта чӀогӀа Ӏоьттина оцу шинна накъосто, нохчийн къоман Ӏоьттина ду цара. Цара отдельно Кадыровична, кхечарна Ӏоьттина дац, цара дийна къоман тӀе хьоькхуш нехаш ю. ТӀаккха шу карахь ду тахана диста а хилла, къоман дог эца. ТӀаккха и аша деш дац, я шуна деш дац аьлла, дистхилла, я хӀан, меттахь хӀара болх бу оха беш аьлла. Къоман, нохчийн къам дуй, цуьнан дог эцара, цунна мах бан а бац. ХӀунда аьлча, мел чӀогӀа вай болх бахь, мел чӀогӀа вай ООН, кхечанахь заседанеш ярх, тӀаьхьахӀоьттина къам дацахь, и беш болу болх эрна хир болуш бу. ТӀаккха тахана со волчу агӀор, суна гонах долчу агӀора, тахана кхаьчча-кх цига вай пачхьалкхе декъашхо, кхаьчча-кх оцу ООНе. ТӀаккха оцу хӀуманна цхьа бан ма беза, хадо ма беза цу хӀуманна, оцу бинчу балхана мах хадо тахана нохчийн къам ма дӀадирзина ду, хӀунда аьлча оцу шинна накъосто дина долу къамелий, цу тӀера хьадогӀуш дуккха украинцаш тахана, дукха хӀуманаш ду нохчашна хьаоьцуш. И хӀума бахьана долуша, аша беш болу болх цхьана агӀора гуш бац, я тидаме лоцуш бац. Оцу агӀор болх бан беза. Ца бича, шайн дуьхьа арадевлла шу а дац, шен дуьхьа араваьлла цхьа а вацара. ХӀара шадерг нохчийн къоман дуьхьа лелош ду хӀара хӀуманаш. Ичери пачхьалкх, урхалло, ГКД, кхидолу хӀума къоман дуьхьа деш ду хӀара шадерг. Ас ца боху хьуьлла, цхьа Делан дуьхьа деш ду. Оцу барамне дуьсташ дац ас хӀара. Ас хӀара барам кхечу агӀор бу хӀара. Къоман хӀун оьший, къоман цхьа гӀоттаелча, кхидерг хилча, цунна тидаме лоцуш ца хилча, беш болу болх бац, къомо тергал бийр болуш бац. Цундела сан дехар ду шуьга, Ичкери пачхьалкхан декъашхоша. Оцу Золкинсий Карпенкос дина долу къамелах тидаме а лаций, цунах тхуна, тхо ду-кх дахархой ду-кх тхо, нохчийн къоман дахархой ду-кх тхо. Тхуна аша беш болу оцу агӀор дистхилла, шу реза дац аьлла дистхилла, я хӀан, хӀинца хӀокху саг вохуьйтина, оха вистхила вохуьйтина, хӀара кехат оха цаьрга дӀакховдийна аьлла, иштта аша хӀума дина аьлла, и хӀума хаа лаьара тхуна.